Бизнес тата влаҫ уҫӑ диалог проекта налук инспекторӗсемпе предпринимательсене пӗр чӗлхе тупма пулӑшас тӗллевпе пуҫарнӑ. Усламҫӑсемпе Чӑваш Енри налук службин ертӳҫи Марина Петрова, Владимир Иванов бизнес-омбудсмен, суту-илӳпе промышленноҫ палатин президенчӗ Игорь Кустарин хутшӑнчӗҫ. 2016 ҫулта налук тытӑмӗнче саккунсем улшӑнаҫҫӗ. Уйрӑмах вӑл предпринимательствӑра тӑрӑшакансене пырса тивет. Ҫӗнӗ ҫултан 150-мӗш федераци саккунӗ вӑя кӗрет. Унта ют ҫӗршыв компанийӗсен капиталӗнчен налук хывасси пирки каланӑ. Амортизаци тунӑ пурлӑхӑн лимичӗ 40 пин тенкӗрен пуҫласа 100 пин тенке ҫитет. Уйӑхсерен предпринимательсенчен пухакан аванс шучӗ пысӑкланать. 10-15 миллион тенкӗпе танлашмалла вӑл. Тин ҫеҫ йӗркеленӗ организацисенчен тупӑш туса илнӗшӗн уйӑхсерен 5 миллион тенкӗ тӳлемелле пулӗ. Е пӗр кварталта 15 миллион тенкӗ. Деклараци форми те улшӑнать. Ну, ҫавӑн пек тӗлпулусем, конечно, кирлӗ пирӗн пурнӑҫра. Мӗншӗн тесен предпринимательсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратаҫҫӗ. Налоговой инспекци ӗҫлекен инспекторсене тоже кирлӗ. Мӗншӗн вӗсем пӗлеҫҫӗ, мӗнле ыйтусем тӑраҫҫӗ предпринимательсем умӗнче и мӗнле ыйтупа тивӗҫтермелле вӗсен умӗнче. Предпринимательсем йӑнӑшсем тӑваҫҫӗ хушшинчен неумышленно, а вот тӗрӗс мар законсене пӗлнипе. И ҫакӑн пек инспекторсем законсене ӑнлантарса парсан пире питӗ лайӑх пулатчӗ. Бизнеспа влаҫ хушшинче татса памалли ыйтусем нумай пулнӑран малашне те ҫавнашкал тӗлпулусем ирттерме палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Екатерина Куприна, Игорь Зверев, Республика.